sikhumbule ndiyajoyina ngoba apha kucaca into yobana xa esithi inkosi sikhumbule ebenginyanga uchaza into yobana baliqela wathi uYesu ngoku selebhubhile abamncane bathi ngeli xesha selebhubhile makaphinda ayosithengiswa kuba hleze abantu bade bamvuze ndiva le nto ithi akukho bantu banomdada na ukwenzela into yoba le nto bayikhumbulayo uYesu wayeyithethile ingenziwa ngabanye abantu ayenze ngokwakhe